Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah kita akan meneruskan daripada mana apa yang penulis ini mengatakan, Babu Aqsamil Kalam. Kita akan bicarakan ini tentang apa yang dimaksudkan dengan Al-Kalam, ini dalam segi bahasa Arab. Dan sebab ulama-ulama usulul fiqh mereka membicarakan tentang perkara ini, sebab nas ini Al-Quran dengan sunnah Nabi SAW, keduanya asalnya bahasa Arab. Maka apabila kita nak memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim dan juga hadis-hadis Nabi SAW, dan untuk kita mengetahui apa yang dimaksudkan dengan ayat-ayat dan jumlah yang disebutkan dalam Al-Quran dengan hadis Nabi SAW, maka kita perlu mengetahui bahasa Arab itu sendiri. Itu sebab kalau kita baca kitab-kitab usul misalan, lebih-lebih lagi ulama-ulama mutaakhirin, ulama muasir yang sekarang ini, mereka banyak dalam muqaddimah membicarakan tentang bab ini, mereka biasa akan mengatakan seseorang yang tidak memahami ini bahasa Arab tidak boleh menjadi faqih. Sebab usul bagi ilmu fiqh itu sendiri ataupun dalailul fiqh, dalil-dalil bagi ilmu fiqh kesemuanya ini balik kepada bahasa Arab. Jadi ini adalah perkara yang perlu kita memberikan motivasi kepada diri kita untuk kita mempelajari bahasa Arab. Ini kita harus lihat perkara ini sebagai tak ada choice. Jangan kita berbahagia dengan terjemahan sahaja, tetapi harus tiap-tiap daripada kita, insya-Allah. Dan saya rasa antum semua ada mempelajari kan ilmu nahwu, ada kelas dan sebagainya. Jadi kita perlu teruskan ini usaha ini. Jangan kita meninggalkannya. Sebab ini adalah alat kita untuk memahami syariah, untuk kita memahami Al-Quranul Karim, untuk kita memahami ilmu fiqh dan juga kitab-kitab ini para ulama kita. Dan kalau kita tidak memahami ini bahasa Arab dan bahas ilmu usul yang dalam bahasa dan sebagainya, maka kita tidak akan sampai ini kepada tahap yang mana kita dapat 100% ini memahami apa yang dimaksudkan oleh para ulama kita. Mudah-mudahan ini menjadikan perangsang dan motivasi insya-Allah bagi kita semua untuk kita terus mempelajari ilmu-ilmu bahasa Arab. Dan ilmu bahasa Arab ini bukan saja ilmu nahwu. Seperti mana nanti kita akan lihat, penulis akan membicarakan hakikat dengan majaz. Lepas itu berkenaan ini dengan ilmu balaghah, ini sebagai misal ayat mutasyabihat, ayat muhkamat, macam mana kita nak membezakan dan bagaimana ia memberikan kesan ini kepada ilmu akidah. Begitu juga dengan khilaf dalam masail ilmu fiqh dan hatta dalam ilmu tasawuf. Begitu juga kita ada misalan ilmu yang bersangkut paut ini dengan saraf, ini misalan bagaimana kita nak lihat perbezaan dalam segi wazan daripada satu wazan ini kepada wazan ini yang lain. Maka ilmu bahasa Arab ini ilmu yang luas sekali, sehingga kan Imam Syafi'i mengatakan tidak ada seseorang yang dapat menguasai bahasa Arab kecuali seorang nabi. Imam Syafi'i, cuba bayangkan ni, imam dalam bahasa Arab ini. Imam Syafi'i ini, beliau adalah imam dalam bahasa Arab. Beliau mengatakan tidak ada orang yang dapat menguasai bahasa Arab melainkan kalau dia seorang nabi. Maka Nabi kita SAW, ini mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dia menguasai bahasa Arab dan dia merupakan orang yang paling fasih di dalam bahasa Arab. Nah, jadi insya-Allah kita teruskan, insya-Allah. Bismillah. Satu orang baca. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا به وبعونه باب أقسام الكلام جميع ما يتلفظ به من الكلام ضربان مهمل ومستعمل فالمهمل ما لم يوضع للإفادة والمستعمل Nah, pertama sekali penulis membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan kalam. Kalam ini yang dimaksudkan di sini adalah jumlah mufidah. Yakni dia adalah jumlah yang memberikan manfaat. Jumlah yang memberikan manfaat. Kita dalam ilmu bahasa Arab ini kita mempelajari tentang kalimah, beza di antara kalimah dengan kalam. Kalimah ini dia terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada fi'il, kita ada isim dengan kita ada harf. Ini dalam bahasa Arab kalimah terbagi kepada 3 bahagian. Manakala kalam kita ada jumlah, misalan jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah dengan syibhul jumlah. Maka beliau mengatakan jami'u ma yutalaffazu bihi minal kalami darban. Maka apa yang dilafazkan daripada kalam dan terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama sekali adalah muhmal, yang kedua adalah musta'mal.
Muhmal ini maksudnya benda-benda yang tidak ada makna. Seperti perkataan days. Tidak ada makna dalam bahasa Arab. Musta'mal adalah makna perkataan yang ada makna. Perkataan yang ada makna. Maka beliau mengatakan fal muhmalu ma lam yud'u lil ifada, yakni tidak ada faedah. Kita tidak dapat memahaminya. Dia bukan daripada bahasa Arab. Ini adalah muhmal, ini tidak penting. Selepas itu beliau mengatakan wal musta'malu ma wudi'a lil ifada. Maka ini yang kita nak memahaminya dan kita nak melihat ini kepadanya sebab ini dia adalah mufid. Dia yang memberikan makna. Naam, wa dzalika darbani. Teruskan. ahaduhuma ma la yufidu ma'na fima wudi'a lahu wa hiya al-alqabu ka Zaid wa Amrun wa ma ashbahahu. Yang pertama yakni beliau mengatakan ma yufidu ma'nan, yang mana perkataan tersebut ini ada makna. Maka di sini perkataan kalam juga yakni boleh dimaksudkan sebagai kalimah. Kita dalam bahasa Arab ini, perkataan kalam ini kadang-kala ia digunakan memaksudkan jumlah, kadang-kala ia boleh digunakan untuk memaksudkan kalimah. Nampak tak? Kalau sekiranya ia disebut ini sebagai kalam, ia boleh membawa makna kalimah, dan ia boleh membawa makna jumlah. Maka kita kena lihat ini kepada misal. Maka penulis memulakan misal dengan membicarakan tentang kalam yang membawa maksud kalimah. Jadi sekarang dia mengatakan, dia memberikan misal. Misal bagi perkataan yang memberikan manfaat ataupun faedah. Seperti apa? Alqab. Alqab ini seperti nama-nama manusia. Seperti Zaid. Perkataan Zaid, ini adalah nama orang. Begitu juga dengan Amr dan nama-nama yang lain seperti Hasan dan Muhammad dan sebagainya. Maka ini adalah perkara yang memberikan faedah. Sebab ini adalah nama bagi seseorang. Nah, teruskan. Wasani ma yufidu ma'na fima wudi'a lahu wa li ghairihi wa dhalika salasatu asya'. Nah, selepas itu beliau akan membicarakan sesuatu perkara yang memberikan manfaat dan juga dapat memahamkan yang lain. Dapat memahamkan yang lain dalam segi jumlah. Maka kalau kita mengatakan Zaid, kita tahu ini nama orang. Tetapi dia bukan ayat, dia bukan jumlah, betul ke tidak? Dia setakat kita mengetahui dia nama orang. Kita faham ini musta'mal, dia bukan muhmal. Ada makna. Perkara yang kedua, penulis mengatakan berkenaan dengan jumlah yang dapat difahami. Jumlah yang dapat difahami. Bila kita lihat kepada ayat ini, kita dapat memahami apa yang dia maksudkan. Jadi kita dapat mengetahui apa yang dimaksudkan bagi kita dan juga bagi orang lain. Dia akan memberikan misal. Dia mengatakan wa dzalika salasatu asya'. Yang pertama sekali ismun wa fi'lun wa harfun ala ma yusammi ahlun nahu. Jadi sekarang dia akan membicarakan tentang pecahan bagi isim dengan fi'il dan juga dengan huruf. Selepas itu dia akan membicarakan tentang jumlah. Bagaimana kita dapat memahami jumlah ismiyah, bagaimana kita mendapat jumlah fi'liyah, dan juga syibhul jumlah. Jadi kita ada perkataan kalimah dan kita ada jumlah. Ini semua termasuk dalam musta'mal sebab ia semua ada makna. Tapi maknanya sama ada makna yang sempurna atau makna yang tidak sempurna. Kalau dia setakat kalimah, dia bukan makna yang sempurna. Kalau setakat kita mengatakan Zaid, dia bukan jumlah yang sempurna. Tapi kalau sekiranya dia jumlah yang sempurna, maka misalan dia ada khabar dengan mubtada sebagai misal. Mubtada dengan khabar. Maka ini adalah jumlah yang sempurna. Ini semua akan disebutkan oleh beliau. Nah, teruskan. فالاسم كل كلمة دلت على معنى في نفسها مجرد عن زمان مخصوص. Nah, ini definisi bagi isim Isim dia mengatakan fal ismu kullu kalimatin dallat ala ma'nan. Tiap-tiap kalimah yang membawa makna dan dia tidak berkait dengan zaman. Berbeza dengan fi'il. Fi'il kita ada fi'il madhi dengan fi'il mudhari'. Tetapi isim dia tidak berkait dengan zaman. Teruskan. Karrajulu wa farsu wal himaru karrajuli. Karrajuli
والفرس الفرس والحمار وغير ذلك. Nah, ini misal karajuli wal farsi wal himar. Ini misal ini bagi isim. Teruskan. والفعل كل كلمة دلت على معنى بنفسها مقترنة بزمان كقولك ضرب يضرب وقام يقوم وما أشبهه. Nah, selepas itu dia memberikan definisi bagi fi'il. Dia mengatakan wal fi'lu kullu kalimatin dalat ala ma'na. Sama juga fi'il ini dialah kalimah yang membawa kepada makna, tetapi dia berkait ini dengan zaman. Dia berkait ini dengan zaman. Seperti apa? Daraba, yakni daraba fi'il madhi, dia telah memukul. Yakni pukulan ini telah berlalu. Yadribu, ya sama ada dia hadir ataupun mustaqbal. Begitu juga dengan qama yaqumu. Nah, teruskan. والحرف ما لا يدل على معنى في نفسه ويدل على معنى في غيره مثل من وإلى وعن وعلى وأشبهه ذلك. Nah, huruf ini berbeza. Wal harfu boleh mengatakan ma la yadullu ala ma'nan. Yakni pada perkataan itu yakni dia tidak ada makna yakni yang tertentu. Maka dia lihat yakni kepada jumlah. Dia lihat yakni kepada jumlah. Bagaimana kita meletakkan huruf yang dalam jumlah, daripada situ kita dapat mengetahui ini maknanya. Maka beliau mengatakan fi nafsi wa dalla ala ma'nan fi ghairihi. Apabila kita meletakkannya dalam jumlah, baru kita dapat mengetahui maknanya. Tetapi perkara ia kalau ia terkeluar daripada jumlah, maka ia tidak ada makna yang tertentu. Seperti apa? Seperti min, wa ila, ala. Maka ini adalah misal ini bagi huruf. Teruskan. وأقل كلام مفيد ما بني من اسمين. Sekarang beliau akan membicarakan ini tentang kalamun mufid. Sebelum ini beliau membicarakan tentang kalimah. Beliau membicarakan ini tentang kalimah. Kalimah yang ini terbagi kepada 3 bahagian. Isim, fi'il, harf. Sekarang ini beliau membicarakan ini tentang jumlah. Jumlah yang ini mufidah. Jadi beliau memulakan ini dengan membicarakan ini tentang apa beliau mengatakan ma buniya min ismaini. Ini adalah jumlah ismiyah. Ma buniya min ismain. Ka qaulika zaidun qa'imun. Qa'imun. Saya rasa ada saya punya kitab ni ada sikit ada silap. Qa'imun betul kitab antum? Sebab saya punya kitab qasimun ni sin. Zaidun qa'imun. Jadi Zaid mubtada, qa'im ini adalah ini khabarnya. Jadi ini adalah jumlah mufidah. Sebab ini khabar ini dia menerangkan mubtada. Nah, teruskan. Amrun akhuka. Yani amr adalah أو ما بني من اسم وفعل كقولك خرج زيد ويقوم عمرو. Ini apa yang kita kenali sebagai apa? Jumlah fi'liyah. Yani jumlah yang dimulakan dengan fi'il. Dia memberikan misal kharaja zaidun. Ini jumlah mufidah. Dia adalah jumlah yani fi'liyah. Naam. Ya, fi'il dengan isim. Maka isim di sini adalah fa'il yang bagi fi'il. Aywa. أما ما بني من فعلين أو من حرفين أو من حرف واسم أو حرف وفعل فلا يفيد إلا أن يقدر فيه شيء مما ذكرناه كقولك يا زيد فإن معناه أدعو زيدا. Nah, beliau mengatakan tetapi kalau sekiranya jumlah yakni daripada 2 fi'il. Zahaba qama. Ini boleh tak kita buat ayat ini seperti itu? Zahaba qama. Ini macam mana ini? Ada masalah. Yani kita akan menanyakan mana fa'ilnya, dan selepas itu ini bagaimana ini tiba-tiba datang ini fi'il yang kedua. Maka ini adalah jumlah yang ini apa kita mengatakan yang tidak betul, melainkan kalau ditakdirkan. Melainkan ini kalau ia ditakdirkan. Yani zahaba summa qama sebagai misal. Selepas itu ini kita ada apa beliau mengatakan harf ini wa ism. Kalau kita ada huruf ini dengan ini ism ini, beliau memberikan misal ini seperti ya Zaid. Itu pun ini kalau kita mentakdirkan ini takdirnya adalah ad'u Zaidan.
ataupun yakni kita mengatakan bizaidin. Kita memulakan ayat dengan bizaidin, yakni huruf ini dengan isim. Ini bukan jumlah mufidah. Ini bukan jumlah mufidah. Melainkan yakni kalau kita meletakkan yakni fi'il. Kalau kita mengatakan marartu bizaidin, maka baru yakni dia ada makna. Kalau sekiranya yakni min harfin wa isim atau harf wa fi'il. Qama ala sebagai misal. Ini jumlah yang salah. Dia tidak membawa yakni makna yang memberikan manfaat. Ini yang penulis mengatakan fala yufidu illa an yuqaddar fihi, melainkan kalau kita mentakdirkan. Kalau kita ini mentakdirkan. Sebagai misal kalau orang mengatakan fil bait, full stop, yakni ini bukan jumlah mufidah. Tapi kita kalau kita mengatakan fil baiti rajulun, okey, kita mengatakan maksudnya dalam rumah tersebut ada seorang lelaki. Seperti basmalah kita mengatakan bismillahi, ada yakni fi'il yang ditakdirkan. Bismillahi u'allifu, bismillahi aqumu. Sebab ini harfu jar dengan majrur, dia sentiasa berkait ini dengan fi'il yang ditakdirkan. Kalau sekiranya ada sesuatu yang ditakdirkan, baru ia merupakan jumlah yang memberikan manfaat. Jadi beliau memberikan misal qaulika ya Zaidu. Ini adalah isim, huruf dengan isim. Yani ya di sini adalah harfun nida. Zaid adalah yani munada, yani isim. Fa inna ma'nahu ad'u Zaidan. Yani takdir. Apa maksud ya Zaid? Yani maksudnya aku memanggil Zaid. Jadi perkataan yang harfun nida ini dia ditakdirkan ini dengan fi'il. Yani maksud ya Zaid maksudnya ad'u Zaidan. Maka Zaid ini dia fi mahallin nasb. Dia munada. Jadi ini adalah sikit lebih kurang yang dibahas ini berkenaan dengan kalam ini dalam bahasa Arab. Jadi apa yang penting di sini adalah kita harus faham apa yang dimaksudkan dengan jumlah mufidah. Jadi jumlah mufidah kita ada isim dengan isim, kita ada isim dengan fi'il, dan kita juga ada syibhul jumlah kalau sekiranya jumlah dimulakan dengan jar dengan majrur ataupun dengan zarf. Ini adalah jumlah mufidah. Tapi kalau sekiranya jumlah bukan jumlah ini mufidah, maka dia tidak yakni membawa yakni makna yang sempurna. Itu sahaja. Sebab ini dalam memahami Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW perlu kita membezakan, perlu kita memahami apa yang dimaksudkan bila kita memahami hukum ahkam nahwu yang disebutkan. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah pada pengajian akan datang kita akan bicarakan tentang haqiqah ini dengan majaz. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.